Nahani besarokni bagai haklang thangmangkha kahamke nahani besarokni bagai tongka hamcha kaham pharang kalang thangmangkha mungsa kalang manliya chini bubagra rok o bubagra rok jono mungsa kalangi thangmayane bagini chini hani besarok tabo belai kheno birman nangjak rengya machaya manengya bolongo garing sakao tabo phano tongoi tongna nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagai sabo sachine raja rok ti prasarok no mungsa sujug subiya rile lekha porani sep khelen bagai ti prasarok bolongo habi ma tongkha huksai ma tongkha hnai hani besarokni bagai haklang thangmangkha kahamke nahani besarokni bagai tongka hamcha kaham pharang kalang thangmangkha mungsa kalang manliya chini bubagra rok o bubagra rok jono mungsa kalangi thangmayane bagini chini hani besarok tabo belai kheno birman nangjak rengya machaya manengya bolongo garing sakao tabo phano tongoi tongna nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagai sabo sachine raja rok ti prasarok no mungsa sujug subiya rile lekha porani sep khelen bagai ti prasarok bolongo habi ma tongkha huksai ma tongkha hnai